2021 aningkan Punjabi along inut a-YouTubers, amen ke Paras Singh, lapen alangli YouTube a-channel amen abangke Paras Official. Labangso a-channel along alangli videos kaselam ahut, isi a-videos along Arunachal Pradesh asor ke China pensi kachinglit lapen latum ke China asor. Lapen Arunachal asor atum aphan, Arunachal Pradesh aphan penang an alangli lason langplot pen lam kaningje ason dokok. Lasi labangso a-video social media along viral lo. Amatsi Arunachal Pradesh a-CM lapen anpar abangke MLA, MPs atum lapen anpar abangke social organization atum labangso videos theklongsi alangliphan action endetlo. Lapen alangliphan jail bengthotlo. Jail damde aphrang Paras Singh alangli methang a-videos, labangso video social media along pen chi-remove thusi alangli families lapen alangli methang atum social media along, through social media along alangli apologize lo, diya chohanglo. Setame hala Arunachal asor abangke alangliphan refuse detlo. Alangliphan hem kangsam pabengchoklo. Lasonsi alangli khei atum aphan kachinghonlo. Lapen anpar abangke alangli methang amonit atum aphan kiputot kipusit, methang adet atum aphan kiputot kipusit abangphu aphan lasonsi alanglitum abangke action ke-enlo. Pini arni apor ilitum kadokave atum aphan charju seroi sinang. Lapen chimunthi dam seroi sinang. Munna Chauhan, laso tiru kereng sapi a-Munna Chauhan, ilitum Karbi Anglong atum aphan aphong aphong, aphong aphong, aphong aphong nangchortuk, itum aphan aphong aphong nangkapinrem. Lapen anpar abangke ilitum aphan athe nangchuri. Ta pini arni anta Karbi Anglong akethe kiding atum laphan ajat a-action ta endekthe. Social media along, comments box along, lapen anpar abangke ilitum alangli videos ke-share pi, lapen anpar abangke alangliphan comment box along kangton, lapen itum through videos pen alangliphan reply kipi, lahai anchotlo ilitum keklem. Setame alangliphan actually abangke pini arni anta alangliphan jail anta beng ap-e. Jail anta beng thekthedetlo. La-ansi ilitum alongri arlo kedo abangphu bangphi atum, itum alongri arlo kedo akethe kiding atum kilu rintilo, kachingkino rintilo. Anpar abangke la-ansi kethekthelo jo. Hala Munna Chauhan ke alangli ke kopilo ma, sai chongdat chot amonit. Factory along ne alangli ke inut sai chongdat dun chot amonit. Langnam abangke chengsi videos ke alangli ilitum CM akehai aphan pinremlo. Lapen anpar abangke adunthu a-videos ke kopi pilone ilitum akhei atum aphan pinremlo. Lapen anpar abangke itum local ahor aphan sebe itum aphan nangpinrem pilo. Lapen non kevangji, non last a-videos abangke itum aphan nangtum kopisi nangvi ma nangvinon. Dei? Nangvi thek pute nangvinon pu ansi itum aphan nangkebek. Lam itum aphan nangchedan, athe nangchuri. Ta non anta itum thang action ta en thekthelang, kopi apot ma pulo tangte, lake kilu kachingkino pulo. Nangli pen neli comment box along alangliphan kangton aret kangthi aret chot ke, halabangso abangphu aphan ke thangnat ta sori re. Alangliphan abangke inut ardi kedoklong abangphu si law and order atum aphan aron ateng pen FIR pisi alangliphan abangke panep tang nang nangji. An etik ke alangliphan action en-e. Athe abangke nangli pen neli lam kopilo nangkarjupo dei. Lasi non pu arni anta ilitum labangso abangphu aphan thang action ke-en thekthedet abangke, thangnat lilo ke ilitum alongri arlo kedo prong asorkar atum hedi kadhila pulo lake. Keja kadhila pulo. Laso apotsi abangke ilitum aphan nangpinrem longpoplo. Tangte itum pini arni ke Munna Chauhan akengtak arum tong do ma dei. Munna Chauhan aphan kaphere apotsi pini arni anta alangliphan abangke action en hai abang avedetlo alam abangke. Longri arlo kachepahemphu atum inut arleng kethe amonit jongsi alangliphan labangso alam pen apot action ke-enji aphan ning hangra thana along report pidam pulo tangte hala thana asor ta komantu ne pen alangliphan nepdetpo. Lapen pini arni abangke Munna Chauhan atum Karbi Anglong amonit atum aphan nanglangplot pen lapuson alam abangke nangningje haihelo.